Binchee kam ka ŋun chaŋ nimaani, liɣiri ŋɔ ka o toora n-chɛra, ka ti baɣibaɣi kpe ŋ-ŋɔ. Nyini m-baɣiya ma, bɛ baɣiya. Ka di nyɛ Rafiki be ya ŋɔ n-chɛri liɣiri ginda, ka di muɣisi a. M bɔrimi ni a baŋ ni a ni daa ka to gindi maa, a bee ni di yoli ni o chim o chandi. Ka o yɛli ti ŋɔ chandi ti niŋdi o niŋsim ka a yɛli ni dee bee o tooi liɣiri chɛ o. Man mi la yɛtɔɣ shɛli. Rafiki ŋun chɛmi m-bala ka o chɛ a. Maa na zaŋ mi leei bia yoli. N kari o la, ka o chaŋ ti lan niŋdi o niŋsim ka a lan ka a ti tahira din ka a tahira. N waya, a ni lee ku yɛla paɣa dɔɣirimi ka doo ŋun bi dɔɣira? Ɛɛn, paɣa dɔɣirimi ka doo dɔɣira. Doo paɣa mi bi kariti labira, doo n-kariti labira. Chɛli ma, man mi la yɛtɔɣ shɛli gba. Chɛli ka o man chaŋ ti tum man tuma. Rafiki! Ka a ku nya liɣiri a ba ti pala dee so ha bia nya a ba ku nyama ka a zaɣisi ni a zaŋ liɣiri maa na nti lihi ma, ka mali mi chana n-chɛra bɛ o. Oi, Rafiki! N ku lihi lihi nyin ka ni nya ka a ni tooi boli ti yɛl o yɛlimaŋli ka o ku. Dama Rafik yɛlimaŋli n-daa kari o M mi ni ti wum o damli radio station kam ka bɛ bi yɛr o yɛtɔɣa. Nyama ni ka o suui nayili ya polo bɛ ni diɛmdi bɛ diɛma paaki ŋɔ ni ŋɔ, o ni chɛri liɣiri shɛm, bɛ ni yɛli ni o saɣindi liɣiri shɛm. Tɔ! Di ŋuna di ka tɔɣisi kpabu, a gba ni wumdi lahinli ŋɔ maa, ka n yɛn sɔhimi ka a ku o shee n-deei tim sandaani ni ka o puhi yiŋ. Di zuɣu ka n yɛn yɛli. Pumpɔŋɔ ŋuna bee o kuli na yiŋa bee? Ai, a sama n kaman bo shee, man bo ŋuna yɛtɔɣ bili n-nyɛ li. Dama man nyin daa pun a niŋsim pun chɛ ka o deei o ti be mɔɣu ni dari gindi ŋɔ. Di zuɣu di ti niŋ ka, ai, baaba karimbu ŋɔ mi nyɛ din ka a lan kana ti deei nti yɛri ka di pabigira. Maa mi ni kaman yi ŋɔ zaaha o vi zɔriba puuni, o zɔnim puuni o vi zɔri n-nyɛ ma. Maa gba mi li, di zuɣu ka a kana ŋɔ maa. Di nyɛla a ŋɔ yi kuli ma. Ni nyɛ o, ai, Naawuni yi kɔni o, m mi ni nyɛ o n-saɣi o mi saɣi o kuna ya, o ti ni chɛra n-yaa lan chɛ a ka a gba tam n yɛla zuɣu. Oi, Aba, Aba, n ku mi n-kpe ka n doli duu ka ku tooi lan doli li shee. Ninsal ŋun ŋuna, ninsal ŋun gbuni bi mɛrila nu yini ka niŋ ka o na kuli ban na nya ka o na ŋma gamli baɣa shɛm ŋɔ. Amaa di pa taali o ni nyɛ Naawuni gaafara ni nyɛ amaa yi gba zaaha tɛhirila tɛha buyi. Di bi tu ni kaman a mali bia ka a di ti na niŋ ka o sarigi ka nyin dii yi kuli yihi a bihi ni zaa lala. Di bi niŋ lala. A mi zuŋɔ maa maa ku tooi baŋ biɛɣuni a nyo a na kpiya a nya Naawuni ni pun wuhi action shɛli. Di zuɣu di niŋ baba. Din niŋ man di bi tabili ya din niŋ. Ai ŋun kuna yiŋa. Ai. A mi ma dee biɛhim maa yaɣiya. Ma liiga shɛli din wuɣi wuɣi ŋɔ maa, ŋun daa ku shɛli n-zaŋ loori n-du n-guri li ka bia kpuɣi li na ti zaŋ ti ma ni Rafiki liiga. A mi a di ku zaŋ bini ŋɔ maa n-zaŋ di binyɛrisi maa pahi. Di sa, waa, di zaa di kana. Chaɣ so ʒiya. Naawuni maa maa so din niŋ man ŋun ŋuna man ni kuli yɛli ŋɔ maa kpaŋkpa, dama man bi yɛri ka di nyɛla dee taɣiri bee di bi, domin yi ŋɔ zaaha mi ni yɛl o yɛtɔɣ shɛŋa ka o gba zaŋ li tumdi tuma. Ni man lee kana kɔre, aai, a kuli nya liiga gaŋ ŋɔ, man baɣa kani. Amaa a yi bɔri ni o kuna ka a di a maŋa, man ni chɛ ka o kuna. Eewa, chɛ o kuna. Ya alaafee ka ti yɛn ni ti bɔra maa. Amina, m mini o m-be sambani ni. O ni pa kuna maa ka yɛn yɛli duya ni a baŋ o, ka lan baŋ ti nia ni nyɛ shɛli. Domin jaŋ ŋɔ maa, o yab doo jaŋ n-daa bala ka o di o fali. Dama jaŋ maa, n daa bɔh o ka o yɛli ni jaŋ maa yuma nyɛla yuun 98. Silimiinsi yɛli ni 69. 69 years n-nyɛ jaŋ maa. Ka n yɛli yɛli ti kana ti yɛli a, jaŋ maa ŋun ŋuna yaa ku endorse binshɛɣu, binshɛɣu n-lan kani shee birthday maa niŋ. Yaa yi ku saɣi ti birthday maa ŋun yɛn niŋ. To di zuɣu ka ti kana maa. A bi nya zo so ŋun gbubi jaŋ ŋɔ maa? Jaŋ maa ŋahibu m-bala. Dunia bombala oh, oh ka bombala oh, eh, dunia bombala oh, ah, ka bombala. M mi ni zuŋɔ n lɛbi jaŋ maa ba, dama m paɣa n-nyɛ a mi na. Mali saha ŋɔ a mi lee jaŋ ya ba. To la. A lee jaŋ ya. Aya, di ka yɛtɔɣ shɛli. Ŋun mi ʒi a nudirigu ŋɔ zuɣu ŋɔ, o tuzo m-bala. Jaŋ maa ma piri m-bala. Di ka yɛtɔɣ shɛli. Ka chɛ ma mi la yin dina kpɛna maa, ma mi la yin yi tiri puhila. Ma mi la dina. Aliheri m-bala. A ku ʒiya ka bia ŋun yi samban polo na ti zaŋdi aliheri na, a taɣirimi deegi. Di viɛla. To din naɣ beni nyɛla dee ma shee n-yɛli yɛli daŋkpambu maa, ka ti gbaai yi gbaai dabisili maa, ti yɛli yɛli ba. Di ka yɛtɔɣ shɛli. Di ka yɛtɔɣ shɛli. Oi, m ba, a yɛ jaŋ ŋɔ maa, m mali nia pam zaŋ chaŋ o polo. Ka a yi, a bo chaŋ gbubiya? Ai, Akebra? M ba, Akebra Naawuni zuɣu n wolim ŋɔ mi chi. Ti zaa vandila tim ŋɔ maa saɣisira. Akebra mi ŋun yi ku bibigi tim maa viɛli, shee di ti luhi o. Yaa luhi o sɔŋ yiŋa. Din daa biɛɣu ti neei ka o valli dihi ti viio. To, ti yɛn niŋ birthday shɛli ŋɔ maa, ka ti yili ŋɔ ka ti yɛn niŋ birthday maa. Oi, ka ya? Birthday maa shee ti nyɛ hotel shɛli din gahim yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, kamani Modern City, bee Mariam Hotel, bee Garba Lodge, bee International Corridor. Din nim maa zaaha ti ni tooi zaŋ birthday maa n-chani ti niŋ, baa dee nyɛla nyin ni pii luɣ shɛli. Ai, n waya ai, a ku nyɛ din yuli dura, ka ti chaŋ ti niŋ li din ni. Lala n-nyɛ li, Di lala ka n-nyɛ li. yɛtɔɣ shɛli. Ai, din ŋuna, jaŋ maa birthday maa biɛɣu yi niŋ shee ti niŋ float ti o. Float. Ai, lala float ŋɔ maa m-baa, di bemi kaman rally laasabu. Bɛ yi yihi motonim exhaust pipe nima. Wato ka ti moli. Ka ti moli. Ai, FM nim zaa dee moli mi ka moli TV ni. Ka ti naan du palli n-ti discipline. Ti yɛn kpɛla loori nima ka shɛba ba moto nima ka ti nya moto ka jaŋ maa tamya o ti bɔra ka o chee chani tiŋa. O, ai, bee ka ti zaŋ o tam loori zuɣu. Binyɛra pam beni ka birthday maa ni ka ti yɛn niŋ li maa. Laabo, man pun yɛla. Ya ti kana m ba yɛn saɣi. Ti ʒini dɔɣiri kpamba maa ni yɛli ba. Laabo. A ni kana ni nya shɛli. Dama yɛlli ŋɔ maa, a bi yɛli yɛli ka sokam mi di yɛla. Baa nyaa Dagbani ŋuna. Dagbani a di wahala m-bɔŋɔ. To a mini o yɛla yɛn tɔɣisa din niŋ tom pam. Ban tu ni n yɛli yɛli ni yɛli ba. Kaŋa ba, tana ni susu. Di ka taali. To, oi. Wa, jaŋ ma pira. Jaŋ ŋɔ. Ko, jaŋ ba, yɛm ŋɔ maa ŋuna, a dini n-ku bala. Ii, wai, ma, ah. Daddy ŋun Di daa ku zuɣu la nyɛ vili ni alaafee. Ka din daa biɛɣu ne ka ti maali Ka bi chɛ ka daddy bɔbila o yaaŋa. La? Ah, o mi maa? O mi. Oi. Jaŋ ŋɔ ŋuna. A bi nyɛ o Boss family. Yeah, it's double. T in the building. Correct yourself from your mistakes. No girl need to wabwa then mistake. And lose no kalan lupiani then a case. Meaning in salsa gara. Pulo. Ma yina ti ya zaŋ la surprise ti na ti ni ti ti wuha. No, ŋɔ maa saɣi. Ma mi jɛm maa kala maa di ni A bi nya. Bɔya, ma bɔri ni yi taɣimi din ku ŋmani Saɣi, ti zaŋ kɔŋ ba. Da, din ka shɛli. Tuma bɛ wula na da kuri tɔɣ shɛli ka n deei ka n wumdi yaa ka nachimbaligu maa kuli be tiŋ puuni n yɛrili to ka n ti lan wum ka bi deei bi yɛri di yɛltɔɣa FM nim zuɣu to bi mi yɛrimi ka booni n da pali yuli Rafik ka booni a yuli. Mali tɔ, m bi dihi tabili ni ti daŋ ŋɔ ni di beni, so mi bi mi di yɛla ti daŋ ŋɔ ni. Dini n-nyɛ bɛ yɛri yɛtɔɣa ka di ŋmanila Rafiku dee, Rafiku n-yɛn niŋ o dee o mam jaŋ birthday. Tɔ, ka n lee yɛra, ah, Rafiki mam wula ka yi yɛri ŋɔ? Naporo ŋuni ka yi yɛri ŋɔ? Bini ŋɔ di na ʒini be ti daŋ ni, m mi ni ʒini wum li luɣ shɛli. Mali tɔ, m be yɛn niŋ zinchili ni kana ti bɔhi a nya a mi di yɛla bee a bi mi? Di kanina ka n kana ŋɔ maa. Ai, m biɛli di m mi di zuɣu, dama hal molo maa gba mani n-ku yo molo maa zuɣu. N di ni yɛn kamina ti deei n-gbuligi a tibili. N gbuligi ma tibili? Zaŋ kana din sani ka a yɛn gbuligi ma tibili ŋɔ. Yɛtɔɣ shɛli bee lala Rafiku mam ŋɔ maa dee jaŋ maa birthday maa yɛtɔɣa. Ɛɛ dina. Ka a yɛn kana ti yɛli ma di yɛtɔɣa? Ah. O bia ŋuna o ku chaŋ ti n-zaŋ o suhuyurilim maa na, ɛɛhɛ. Man di jɛmi ni ti kubo beni, amaa o ni ku gbaagi ka ka yɛn niŋ ŋɔ maa, di tu ni di tabi suŋ o ka o deei ka o niŋ. Ɛhɛn. A dapala bi lahi mi o lahibali, o gbaari pam pumpɔŋɔ. Kpɔi naporo ka n dapala yi gbaari pam pumpɔŋɔ, boli tu ni a niŋ? Amaa o gbaabu maa nyɛ o yɛn niŋla o paɣa dee, o paɣa jaŋ birthday. Din daa kani maa, takahi shɛŋa din mali o, shee o na zaŋ yihi yihi lala takahi maa. Ka daa lala takahi maa yini n-nyɛ o dee o mam jaŋ birthday maa. Ɛɛn, din ka ti yɛn niŋ. O Rafiku ni gbaari maa, nyin naporo ʒini a yɛl o, dama a mi ni yɛtɔɣ muɣisira di be daŋ ŋɔ maa ni. Naporo. Mbɛ. Naporo. Mbɛ. Naporo. Bula ka n bɔla maa. Ye bula ka n bɔla maa. Mbɛ buta. Molo maa bɛ bee moli FM maa zuɣu mani ni chaŋ ti yɛli ye bɛ chɛli molo maa molibu. Yɛtɔɣa ka a yɛli maa. Mbɛ n kanna. Biɛɣu kana maa n bi tooi taai kom. N-che a bi tooi ti kom. Sheje mani tu ni nyu bini ŋɔ ni kom. Eh? Kuriga kani. Ma ni ka ŋmani kani. A ni yiɣisi chaŋ maa dini n-tamya ka n zaŋ ti o na. Ka poro m-pola Naawuni ka bi labisi. Eh? A ni bɔri binshɛɣu din ka ti bɔri daŋ ŋɔ maa, ti yɛn ʒila mi. Nyini. M bɛn ʒili ma niŋ wula? Rafiki ni niŋdi binshɛɣukam maa zaa a kɔbili ni, ŋuna n-ku tooi niŋ li. Wuhiri a yi niŋ li ka a yɛl o yaa, a mini dɔɣiri kpamba ku saɣi lala bini ŋɔ di ka ti daŋ ŋɔ ni. Rafiku naan ku tooi niŋ li. Ka ŋ-ŋɔya o ni gbaari maa, o di zaŋ li di di soli zuɣu. Di soli zuɣu n-nyɛ dini. Jɛrilim ka a yɛri maa, di soli zuɣu n-nyɛ dini. Di soli zuɣu n-nyɛ Jambɛfiti niŋbu maa. Di soli zuɣu m-bala. Ka bɛ yɛri a yɛtɔɣa ka a yɛri ba danyuri yɛtɔɣa, ka ʒiitali m-bɔŋɔ. Kom m-bala m-beli ka dam m-bala. Pumpɔŋɔ din kaman kpalim. Man bi bɔhiri a bimbo ka a gbuba, m bi bɔhi a la. A yɛtɔɣa maa ka yɛn danyuri yɛtɔɣa ka a yɛri ma maa. A ni bɔri shɛli din ka ti bɔra. Naawuni zuɣu ti yɛn laɣila daŋ maa ka ʒila. Ti ko n-laɣila daŋ maa ka ʒila. Aw nir yaa mali yɛlimaŋli ka yi bɔri ni Yɛlimaŋ diri ka a mala. o yɛlimaŋli la. Yɛlimaŋ diri ka a mala. Yɛlimaŋ diri. Ŋɔ maa zaa ka nir ni ku gari nir yaa la m-bala. Ɛhɛn, chɛli kpamli maa din yɛtɔɣa di di nyɛla ti kamina nti suhi a ni sɔŋ tiŋ ŋɔ di ŋuna a di be di kɔŋko. Ɛhɛn, man gba ku ʒimi ka o da moto maa kana nti yɛli ni ɛɛn o jaŋ maa birthday maa di tu ni ti niŋ li. Ka bɛ ni dɔɣi ŋɔ maa, lala hachi maa man di tu ni n yo moto maa zuɣu ka n ka liɣiri. Ŋun moto? Jaŋ maa moto maa. Ah, to ni ka liɣiri yɛn yo moto maa zuɣu maa, amaa molo maa din liɣiri bɛ di tu ni n tim o nuu. Ɛhɛn, ti ku di wahala ka radio stations maa bɛ moli moli li maa ka di ti ku yɛn zani zaawuni maa n yɛli ka a na ti n tahi fali. Wumma, di chɛ ka ti, di chɛ ka jaŋ, jaŋ ŋɔ maa yɛtɔɣa ka di yiɣisi fitiina ti daŋ ŋɔ maa na. A ni nyɛ, a ni nyɛ liɣiri n-yɔri, n-yɔri lala molo ŋɔ maa zuɣu maa, m piri mi ni a ba lan daa kpi. Kumba gali ka ti yɛn ni ti chɛ ma. Nyini, bɔ ka a daa niŋ? Ti zaa piri ma, bɔ ka a daa niŋ? N daa bi niŋ binshɛɣu, gbaali maa mi n-daa kani. To lu n-tiŋ ka a nya ni yɛn va kuli maa na ti niŋ shɛm. Ai! Ŋɔ maa zaa ye. Ah, pumpɔŋɔ a gbaarimi ka Rafiku gbaara. Dinzuɣu tiri bɛ ni bi gbaari ŋɔ maa vari yoya n-nyɛ ti. Ka vari yoya? Di pata ka yi vari yoya, laa ka a bi yɛli ka noo yɛn ni vari yoya, amaa laa ka a yɛli maa ni zaŋ li kuli. M mini ti ʒila di zuɣu. Ti ʒila ka a bɔra ka a yi daŋ maa ka ti mini ya ti lahi ka tizɔbila. Ti ku chɛ ka a ti zaŋ ti yu biɛɣu chaŋ ti be shɛli polo. To a kɔŋ ya ka yɛlinim yɛli ni m mini m bia maa ni gbaari ma, di zabiri a mi. Di bi zab, Naawuni zuɣu di bi zabiri ma. M pɔhim ka balo bi piɛli zuɣu, di zabiri ma, Naawuni ŋun bɔhim ma, di bi zabiri ma. Domin yiŋa yaa, a na ʒi m-bahi mɔri bee n na mi ka a ti yɛli yaa, Naporo, zuŋɔ nyɔhi bi yɛn tuɣi ti yiŋa. N na mi yɛla laa. Di amaa di mini ku kurigiya maa zaa, Naawuni zuɣu mini ku kpe tab ni. N yi dihi a paai bini ŋɔ, n ni zaŋ a bahi ka yi ni a luhi ma. Mani. Loori ŋɔ m-beni ka ti kpara m-beni. Ka yi kpari ma. Ee, a ka wula ni ka a yaa n-cham ka bɛ kpara. Bɛn kpari ma. Ti yɛn kpara la dundɔŋ ŋɔ ni. Ka a kpari ma. A liri ma na ka ku zaŋ ma n-wɔsi hali. Yɛ dundɔŋ ŋɔ ni ka ti yɛn kpara. Ni ti zaa suhu. Ka a ba naan ŋme kɔbiri Ai wula. ka bɛ tiri ban gari a jilima. Di ka a yɛn. A yɛn niŋ piri naa baa daa kpiya ka ti ko di daa kanimi. Ninvuɣ ni kpib ka a nya nya ti ku va kuli maa na ti mali. Wula? Nir dɔɣirila bia ni o ti be viɛnyɛla, ka wula ka o yɛn be viɛnyɛliŋga ka ti yɛn niŋ li? A kobo bela din ni, a kobo bela din ni. Eh? Man bi nyaya ka di nyɛ yɛltɔɣa shɛli. O liɣiri ka o yɛn niŋ o mam jaŋ birthday ka ti zaa niŋdi nir mi dɔɣirila bia ni dee o ti yiha di taali je ti ka n tooi kom na ti taai ka a. A nya na pɔri o yɛltɔɣa maa yaa, ma bia malila ba yili ka mali ma yili. Dinzuɣu ka ti yɛn ʒini lala ʒii ŋɔ maa ka yɛn yaa kamina ka ti zaŋ o ʒili yɛli o. Shɛhira n-nyɛ o ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli n-zaŋ ti ma na poor o. Ai, ŋahiba ti a ni yɛn nyɛla yɛla, o kamani ti ni yɛri binŋmahi ŋɔ, na poor o ku lan yɛ binŋmaa. O zaŋla o maŋ zaŋ n-zaŋ n-taŋ chaŋ ti pahi yoyo, yoyo dee bihi maa ni, bɛ ni yɛri neen bihi binshɛŋa maa. Naɣ zuɣu kparila ti kpara ŋahiba, a nini a yi yɛn nya ka man yɛn yɛli. Na poor o. Ma ni daa kana yili ŋɔ kuli, n daa ku ŋuhi ma hal ka biɛɣu ti neei. Biɛri ni ku mali ma. Ui! Biɛri ni ku mali ma na pɔri o yɛtɔɣa. Ai! Ŋɔ n-kana ka a nya. Di ni nyɛla ninvuɣ maŋli ma ti ni kana ŋɔ maa, o naan bela yiŋa. O chaŋmi ti pahi bɛ zuɣu ka bɛ bari motonim n-yɔri firi gindi ya ŋɔ. Din ka bɛ lan tim bia ni o chaŋ ti bol o ka paŋ o zaa. Bɛ chaŋ o di pala nimmɔhi ka bɛ niŋ. Bɛ laɣimla motonim maa Ka di kul nyɛ huu zo ya ŋɔ palli kali ka bɛ ginda o mini ba. Naporo! Naporo! Naam yɛli. N ti a bini maa a ka alaafee yo, a bi nyɛ ti. A bi nyɛ ti. Ŋaba nyama. Nyam na pɔri o. Zoma to a na mi ku nya ka ti daŋ ŋɔ ka laa niri yina. Limo. Zaɣ palli maa jaŋ maa. Yɛri yɛtɔɣ shɛli maa zaa di bi kpɛr o. Zaɣ palli maa jaŋ maa birthday maa ti yɛn niŋli maa din ka ti yɛn zaŋ ti. Di ka yɛtɔɣ shɛli. Ai suuna yɛli ka n be di virim zaŋli bahi. Naba jaŋ ŋɔ yɛtɔɣa ka ti yɛn ʒini. Jaŋ ŋun birthday ka yi niŋda. Na pɔro bi yɛli yɛliwa ka bi dihi tabili. N biɛli hali jaŋ ŋɔ yɛn ku nyɛla Rafiki maŋmaŋ jaŋa ni o pa bɔri ni jaŋ birthday ka bɛ jaŋ ŋɔ maŋmaŋ yɛn ku nyɛla Rafiki jaŋa ka o yɛn niŋ li. Naporo, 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 zo maa Duuma la Naawuni ka zo ti zaasa yaanima, ka zo ti Duuma la Naawuni so ŋun nam ti zaasa ni nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ a kɔŋko ni ti yɛn kpi ka dɔni gbali shɛli ni ŋɔ maa. Zomli pahi domi bɔhisi beni ka bɛ ti yɛn bɔha gballi maa puuni. Ka zo Naawuni yɛli ti, Ya polo ka a chaŋ ti mooi lala buɣim ŋɔ maa na? Jaŋ shɛli birthday shɛli yi zaŋ ka bɛ kpalim turi ti ka ti chɛri ka bɛ ti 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 ŋɔ maa. Dagbana n-ŋɔ yaa nira ka a ti niŋdi jaŋ birthday. Hal di di kul nyɛla jaŋ maa birthday ŋɔ maa. Ti yaaŋgi ŋɔ maa, o maŋmaŋ ni yɛn niŋ li ŋɔ maa, ti di bɛ n-saɣi. Bɛ ti yɛn yɛli ni o pa gɔri jaŋ birthday ka yɛn niŋ tiŋduŋ ŋɔ ni. Hal gba ka di ʒimi gba, yi gbaala luɣ shɛli yi yɛn chaŋ ti n-laɣim yi tab na ka yi ti di ka nyu. Ka daa ti yili ŋɔ maa din bi ŋme n-tuui ŋɔ maa, di bi tɛhiriya ka a maŋmaŋ nyin zaɣ kurili. N doya ka yili ŋɔ ŋme n-tuui ka ma palli dirila yili. Nyin zaɣ kurili ka a ʒiya ka di bi tɛhira ni a yɛli ba yaa, a mi yi yɛn niŋ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di bi viɛla. Zaŋ ya lala liɣiri ŋɔ maa n-zaŋ ti ti, ka ti zaŋ sɔŋsi daŋ ŋɔ maa ti mali ninvuɣ shɛba ka bɛ mali liɣiri bukaata. Ka ti chaŋ ti yɛri ti ŋahiba ni bɛ yɛn niŋla jaŋ birthday, ti ni da pali nti yɛn pili li Dagbaŋ. Jaŋa. Bukaata bɔ ka jaŋ mali ŋahiba ka ti ti niŋdi o birthday? Ka di ti yirila ti ni yili ŋɔ na. Jaŋa. Jaŋ birthday. Ti ku saɣi ka di niŋ. Ka di nyɛla lakara ka bɛ yɛn di maa. Naporo. Naam bɛli. Bɔ nuu ka a kpahi maa? A ka a ni yɛli naa maa n di kpahi nuu ti a. Shikuru bili n-nyɛ ma. Eh? Ka a ni di wahala yɛli ma di di tu ni n kpahi nuu ti a. Ɛhɛn, ninsal ni tooi di yɛli yɛtɔɣa ka bɛ bi kpahi nuu ti a. Ah. Ŋaba, ŋaba, ma bia maa ti niŋ bia. Bɛ ka laa? Ma nyin yaaŋa. Man yaaŋa. To a nya binshɛɣu yaa? Chɛli yɛlli kam ti ma n-ŋahi ba. A wumya? Naawuni ti dapali maa ti ku chɛ ka o bahi o yoli. Ninvuɣ yino n-dɔɣiri bia, amaa ka ninvuɣ yino n-su bia maa. Bɛ ka laa? Ti zaa su o, ti ku tooi lihira ka di nyɛla nyin ni dɔɣi o maa zuɣu nyin ko n-su bia maa. Bia ŋuna sokam zaa bia n-nyɛ o. Bɛ ka laa? Naporo yaa? Wumma, naporo ŋaba gafara. A nya naporo yaa? Naawuni zuɣu a ni lihiri ma maa, bɛ dɔɣila niriba anu m-pa n zuɣu ka naan dɔɣ a. O tinim ban bi doli li. Yi doli li. M po Naawuni zuɣu ka bi labisi. Yi doli li. A gba yaa? Ei naporo, zani ma. N je ti ma yɛn kpɛla duu ma gɔri yɔɣu. Bu ma ni yɛra maa yaa. A nya ni ka woi bi chaŋ. Ka di a churi na ti mali tɛsiri maa. Na zu ti yɛn kpɛ ti yɛn kpɛ. Naporo. Ai, a bɛ ŋun bɛ kpɛ. Ti yɛn kpɛ naa zu so yɛ. Woi ma yɛ tɔla tiŋa. Nyama, nyama. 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 M ba, ka bɛ su ka a daŋ yi saɣiri la? Oo, yi kpɛla naporo, o da pali paɣa n-yɛn niŋ o birthday. Ka ti yina ni ti niŋli ka o daŋ maa yina ti yɛli ni di ku niŋ. M ma ku mali shili ŋ-ŋɔ ka yɛli li bi niŋ, n yaɣi lala. Di zuɣu din niŋ zuŋɔ din niŋ biɛɣuni n-niŋ dali pahi. M ba ma dimbɔŋɔ ŋuna ka zabili n-nyɛ li ka a saɣiri sua. Ni di ku niŋ ka di pa zabili, zabili n-nyɛ li, zabili ka di chani maa na. Ban dee zaɣi ni di ku niŋ maa ŋuna, to zabili ka di Di zuɣu amaa yi kuna, n yɛn ni chaŋ ti tooi to ŋɔ ka kuna, n bi yɛn tooi to ka kpa ni ni ku. Sallu ala nabi karim. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Yab na poro alaafee ka ti deei ti kpɛana maa. Ti wum ni a bia a bia Abdurafik n-yɛn niŋ o jaŋ birthday. Aba, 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 oi, aba. Ka di ti nyɛla nyini n-yɛn be tooni ka bɛ dola. Ti ya ayi, din ŋɔ di yɛn nyɛ lala ŋuna zaɣ biɛɣu m-bala. Yi ti kpɛna ti nya. Ti mi ni kana ti nya a ni ye neen shɛŋa ŋɔ maa, n yɛm na poro di niŋ ti lahiʒiba, domin neen shɛŋa ye ŋɔ maa a yaɣi li. Di filim ma pam ka boogi a nina, m-boogi a daraja, n ka a ni yi. Domin asanza nira n-nyɛ a. Di fɔŋ ŋɔ zaa ka bɛ yɛn piigi asanzanima. Talahi nyɛli ni bɛ niŋ a n daŋ. Zuɣu ti ni kana ti nya a shɛm ŋɔ maa di bi niŋ ti nyaɣisim. Ti. shiri dihi tali ni ti ni shiri wum ni nyaanzum shɛli maa yɛlimaŋli ni shiri bala. Zuŋ yɛbu na puuni ti yɛn suhi a neen shɛŋa n-yɛ ŋɔ maa ka a di fuɣi li ka ye a neen yɛra bee wula afa Muhammad? A ni kuli yɛli shɛli maa di bela polo ni. Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni ninkurigu yi ka saɣikurili din ni ti bia, amaa o mali hankali din ni ti bia. O ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli sɔŋ ŋɔ maa, nyin di tu ni bihi n-niŋdi lala bini maa, ka a yihi ba lala bini maa puuni, ka bɛ doli so shɛli Musulinsi daadiini ni saɣi ti. To pumpɔŋɔ Abdulrafik ni ti yina ni o ti niŋ binshɛɣu ŋɔ maa, jaŋa o pun pa Musulimi ni zaŋdi binshɛɣu n-tabiliri o maŋa ti daadiini ŋɔ maa puuni, di bi saɣi ti ka o ti yɛn yina ni o yɛn niŋla o birthday ka di nyɛla nyin ka o du m-ba ka yɛn niŋ lala bini ŋɔ maa. M ba Napuli, di di tu ni a yɛli ba yɛlimaŋli di zuɣu din tahi ti ŋɔ maa na, lihim di zuɣu ka ti nya. To naan deei suhu. Yin kana ti yɛli ŋɔ maa, yin ni nyɛ yi daafasili maa yɛtɔɣa ka yi kana ti yɛli ŋɔ maa, m ma bi tɛhi ni yi lan lihi paai. Dama Rafik ti ni daa kul yɛn niŋ o suuna, yinim afanim ŋɔ, yini n-daa ku lan ʒini n-yɛli ni Naawuni chɛ ka bia maa ti n-zooi gariti ka lihi ti bee ŋma ʒiri. To ka yi ni daa lee lan niŋ a mi shɛli ŋɔ maa, ashee yi puu daa bi chɛli ka yi niŋ maa. A yɛla ni tinima afanima, ti ni yɛri ni bia tu ni o yiɣisina n-gari o ba. Yɛlimaŋli n-nyɛ li, di di niŋ ka ti nya Kur'aani ka o karim gara, ti ni suhiri shɛli maa n-di bala, o shiri garami maa, amaa ka ni tuun shɛli a ni puhi o zuɣu ka yi tooi niŋ maa. M-pahi o nyini n-lee ku be bia maa tooni maa ka bia maa be a tooni. Din ku ʒiya ŋɔ maa ka di nyɛla kaman yi bia n-yɛn niŋ o paɣ jiŋ yuun pali. Ti ni booni la dee chuɣu, o chuɣu ka o yɛn niŋ maa. Ka zunzuŋɔ ŋɔ man mini ya ni ku beni ŋɔ maa ka nyam ma ka di ti zabiri ya. A ni yɛn ni ye liiga shɛli ŋɔ maa, din tooi da o zabba ŋɔ maa dibaayi, liiga shɛli ni ku ye ŋɔ maa. Ka mi mali dariza. Di ka a ŋɔ maa ka dariza. Ehi, a ni kana maa, a liiga ka a boli li bee dee singlet? Di malila dariza n-ti a bia maa, dama ŋun na bi yaɣi li yɛbu. Yi zaɣ yino kam yi di nyɛla a liɣiri maa, yi naan zaŋ bahi yi paɣiba mɔni. A ni lihiri li maa, a nyami ka di wuhi ni bia liiga bihi nɛma m-bala. Bɛ ni yɛli maa, di kpɛma bee di bi kpɛm? To, bɛ ni yɛri shɛba, afa munanfikinim n-nyɛ ya. Yi gba, yi gba, yi gba baŋmi yi yɛla. Yi niriba ayi ŋɔ maa, yi gba baŋmi yi yɛla. To di ka nir lee nyɛ a bee sunna nir? Eh? Eh? A mi a ni fo n-ʒiya. Eh, ti ni yɛn niŋ, o ni yɛn niŋ ti, ti, ti jaŋ maa birthday maa, di yɛn niŋla zuŋɔ, di yɛn niŋla biɛɣuni, hali dali gba di yɛn niŋmi. Naawuni deei suhu. Ai, musulinsi ni puhi ti shɛm ka ti ni niŋ. Ee, a. M pa o nyini n-lee ku be bia maa tooni maa ka bia maa be a tooni. Nyini n-lee ku gari a bia maa. N wa, yi mi daa yɛli ni o garim ma. Ɛhɛn. A, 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 Naawuni tahi, deei suhu. ee, a, a ni ʒiya tahiri ŋɔ maa, liiga shɛli a ni ye ŋɔ maa, di pala n ʒila di gbunni. Ɛhɛn, a yɛb doo liiga ka a zaŋ ye maa, a gba, a takahi nyami ka a To n kpa. yɛb doo maa, n gari o maa. To ŋun man lee gari o maa, domi o ni daa zaŋ liiga maa kuri bukaata shɛm, man baŋsim gari o ni daa gbubi li shɛm maa. A gba di niŋla zaɣ palli pahi ya, ka a gba bia, a gba, a gba bia ti kpuɣi ya ni o yab bini. Naawuni dolsi. Naawuni dolsi. Di saɣiya, di saɣiya. Ai! Afa ni ku yi ʒiya ŋɔ mi kum yɛn ku ya. Nyama jaŋ, jaŋ, hal tɔ ti na yɛn niŋla dee, tɔ ti ni ku bibigili ŋɔ naɣila goli maa nti kpi. Wai! Yi gahi yi tasibahi niŋ ma ti gahi ti ni yɛli tab noya bɛ ni kpi ma ŋɔ. Ni dapali dee Rafik ni ti yɛn niŋla dee jaŋ birthday ka zaŋ ŋɔ n-ti ti Afa Shani minisa. Ka zaŋ ŋɔ n-ti ti di looya gbaɣinli. Ka a zaŋ ŋɔ yaa n-ti ti a ʒi saŋka. Jama, to niŋ yomyom. Naazu yi ni yɛn ni deei yi tarigul la, yi a ni na niŋ la yi jɛla timsim bee? Zaŋ ŋɔ maa yaa n-chaŋ ti ti afa ti feero. Ka zaŋ ŋɔ ka chaŋ ti ti di kɔbili. A baŋ o bee? N baŋ o, zaɣ waɣinli maa. Ka ti o gba saa yaa. Ka zaŋ ŋɔ N-ti ti di alahiʒi kuriti. Bɛ shishɛhi maa bɛ. Ka gari nyaŋkpali yaa. Samari dan ku chaŋ ka puŋ o zaa. Bɛ ŋɔ a bi je timsim zaa. Baba, yi ku yi niŋ ka di chaŋ yomyom. Yi zaa yɛn vuhimi. Ɛhɛn. Ai. Bɛ ka dee da paya ni o dee o jaŋ birthday ka bɛ tariti ya guli chaŋ ti ti zaɣila yaa ka zaa ka yi mali niŋda. Ku zaŋ chaŋ Marvelous nima bɛ ʒishee maa ɛhɛn ka a zaŋ ti o. A chaŋ gba ka Marvelous yi kani ka Zakiu beni nyin zaŋ ti o yaa ka dee ŋɔ. Ku chaŋ toli ka Afa Tayiru Afa Tayiru kamaramaan nima bɛ gba zaa bɛ ʒisheenima maa ka a ti ba dee ŋɔ Jahinfo o tumdi dee Fila FM ka a ti o ni o kpaŋ o maŋ yaa moli li yaa ni Rafiki m-mali dee o jaŋ birthday yɛn niŋ. Ni o moli li yaa, ni o kpaŋ o maŋa, ni yomyom yɛn naan ma. Nyama ka ba ti deei ŋɔ, kaman dima bin mɔɣu ka chɛ ma. Mɔɣu ka chɛ ma. Ni o yomyom. Chaŋ na deei na kpe ka yina. Wenchi, Aba, nyin zaŋ ma labisi ŋɔ daba ayi. A ni yɛn timla bia na, maya yaa, chɛɣu m-maŋmaŋ di yi chaŋ, Dagbaŋ bela ni bahi ŋɔ ka a di piri. Zuŋɔ daba ayi tuma maa n-yaɣi, to n ni na kɔŋ yɛn niŋ ka guui kana a yiŋa. Viɛla. Wenchi maa, Mali Rafiku, o ni chaŋ maa, ma o nya liɣiri pam. Laa. Oi, ka di bi viɛla. Ka m bi baŋ puɣisi kana maa zuɣu. Ai, chɛla, nyama hal ka ʒi o paɣisaribila na yaa ni o jaŋa, paɣisaribila maa jaŋa, ka bɛ ti yɛn puhi jaŋ maa yuun pali chuɣu. Birthday. Silimiinsi booni ni birthday ka ti yɛn niŋ li. Ma zuŋɔ daba ayi Adula ŋun kuli wurigirila guli o tariti mi maa, dahima ka o ka n ya yɛn zaŋ guli ŋɔ na ti ti a, ka a tiriti zonim maa zaa. Ti ni ni wurigili n-nyɛ ŋɔ. To, Aʒishɛka nima, Sharifa nima, Queen Latifa nima, ba nima, Budali nima, m bi Mama Ramsi nima, Paɣagbirigu nima, Mama Ramsi nima, bɛ zaa chɛ ka guli maa paai ba. Guli ŋɔ n kuli yɛn wurigili mi, n kuli wurigili. Di ŋuna ŋɔ a duula ŋun yaa lahi ka yibu gba. Mani n ka n yɛla maa yee, niŋ ma karimi ka kana ka ti baŋ ti yɛn gbaai shɛm bindira maa. N jɛli saangi ti kana ka bindirigu tuo so. Bindirigu ŋɔ ŋuna. Oi, maa kala ye ŋun Sɔŋ gili ŋuna maa ti bee lahi ʒini mi. Yaa yɛn ʒini. Ai, ma ʒila kama. Kuli wuligim guli ŋɔ. Wuligim guli ŋɔ. Kuli a wuna ka nyɛla ti puɣi dahima pa n-to. Ai, hee, ka lahabali kuli lura. Di yi nyɛ zaɣ biɛɣu ŋɔ, o naan yɛli ni bo zuɣu. Man kuli n gariga. N zabi yaa yi ti ŋmɛli yila ti jaŋ maa. Aba aba eh. N nabi ti ŋmɛli. Ai! Ami ka tani pam. Ai, ya jamni. Ai, da da je. Da da je. Mai manna. Da da je. Mai manna. Da da je. Mai manna. Bayan, ni kula da da je ni wa mai manna. Da da je. Mai manna. Da da je. Mai manna. Da da je. Donna boro. Ah, what's up? Donna boro. What's up? Donna boro. What's up? What's up? Donna boro. To, wunda. Grandpapa Entertainment. Zaya Mankulu. Blue Beats. Jango janga. Jango janga. Tubana janga. Grandpapa janga. Akebra janga. Jango janga. Jango janga. Tubana janga. Akebra janga. Grandpapa janga. Jango janga. Jango janga. Janga. Akebra janga. Grandpapa janga. Shaban. Onya kanzora. Jang nong do shu. Kanin sa no un ka kwan de wa. Kansi nyanga. Sukuru nu ya jang ba. Nye kansi papa. Sukuru jang mama okundo. Na un kel dente. Amin nya ka jang bor masinga. Happy. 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 Happy, happy birthday to monkey. Grandpapa Jack Poppy, Rapper with Monkey the Mafia, Okafa Okaram, Mumbo Mafia, Okarata, Compia, Grandpapa Entertainment, Zaya Mankulu. Blue Beats. Jango janga, jango janga, tubana janga, Grandpapa janga, Akebra janga, jango janga, jango janga, tubana janga, Akebra janga, Grandpapa janga, jango janga, jango janga, tubana janga, Akebra janga, Grandpapa janga, Shaban. Anya kanzora. Jang nong do shu. Kanin sa no wum ka kwan tu ebo wai. The kansi nyanga. Sukuru nu nyoya jang bala ma ke zuru. Zirgo. Tinya jang se papa jang se puni jang ngoma o konyo. No monkey. Na won tel dente. Amin nyaka jang bor machine gun. Odola. Happy, happy birthday, monkey. Happy, happy birthday, monkey. Happy, happy birthday, monkey. Are you malam bongo monkey? This is wonderful monkey. Dragon amin yaka jang wuru monkey. Happy, happy birthday to monkey. Last year about mama de plenty. Yeah. Kachaka da biang bayar cause bijeni 13 futun ya nirba 20. Akebra jang aba. Amina jang mommy. Grandpapa jang poppy. Rapper we monkey de mafia. Okafa mo pang fatia. Okuto karam ngombo mafia. Bangarata no pompia. Zantuma sara solo vekia. Yiyinde kanka manzoro ko shaba marapi geta lafia. Jango janga, jango janga, tubana janga, Grandpapa janga, Akebra janga, jango janga, jango janga, tubana janga, Akebra janga, Grandpapa janga, jango janga, jango janga, tubana janga, Akebra janga, Grandpapa janga, Shaban Mankulu. Monkey we when. man doing birthday keke. Boys think say dem a man make better. Monkey birthday, e dey be keke. Parara jang yaba. This time bi yuli te bi nyɛrila jaŋ. Di pa baŋ baŋ bi zɔri jaŋ gari tɔŋ. Di chɛ ka o teeya yin bɔri yin yɛli fiɛŋ. A mini jaŋ gbunni zaya chɛ ka a dirigu waɣa. Di pala nimdi kum ni gbaagu o n-gɔɣa. Make I show all this long thing. Make we go dance in the party. Jango jang ya, jango jang ya, Badar jang ya, Escobar jang ya, Jango jang ya, Kimola jang ya, Siano jang ya, Aloka jang ya, Odolati jang ya, Osman jang ya, Chikuma jang ya, Mbanye jang ya, Jango jang ya, Jango jang ya, Zambang jang ya, Jango jang ya, Magidi jang ya, Anogo jang ya, Italian jang ya, Jango jang ya, Bades jang ya, Kapakla jang ya, Jango jang ya, Abdul jang ya, Jango jang ya, Nasule jang ya, Jango jang ya, Retras jang ya, Jango jang ya, Kuku jang ya. To tin paana ni alaafee ŋɔ maa sokam mi ni yuŋ ŋɔ n nyɛ ti shoo maa. 69 nima bi gba yɛli ni yuŋ ŋɔ n nyɛ bi dini maa bee o. To tini dini ŋɔ di pala din yɛn puli. Ŋɔya bi dini yɛn puli yaa din ni puli amaa tini dini ŋɔ maa hali soli yi zuɣusaa shee na yɛli ni ti diɛma ŋɔ maa dini diɛm. She said lie. N nyɛla a niri maa. Di zuɣu jaŋ a gili jaŋ ku chɛ ka a suhu maha yɛltɔɣa shɛli kani din ti yuŋ ŋɔ ka a ni dimdi dimdi cheeni maa a gili jaŋ ti chaŋ shoo maa ni. Bi sokam mali alaafee. A wum yaa na so a ku puula nachimbi maa biɛla. La ti yi tiŋpuŋ polo n di dari maa na hali ka yɛn ti kana ti pooli maa n ŋɔ din zaba a ku puula nachimbi maa biɛla. O ti gba ni yiɣisi kpɛ ŋɔ ni ti ninvili ti nyɛ a baabu zaŋ sirigi dakurili ni polo ŋɔ. O tuma bɛni, tuma bɛni, daadam biɛligu maa ŋɔ. Ma an kana ŋɔ gba n di n tima ni suha ka tima ka a chaŋ ti balimi san ka tima. N daa yɛlila bia ni o yɛlo, ashe o bi yɛlo. O nyɛ ti o yiɣimina ti nyaɣima ŋɔ ka a gba la sandaan bɔbili. Oi, nazo. Wai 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 wai. Di ʒiya ŋɔ ka pa n ku dala bata kuŋ. A ka pa n ku dala bata kuŋ. Alaafee ka n kana maa. Tiŋ naa ni n kana ti bɔla. Naa mi ku doli ma na. Naa di chɛ ka n daŋa na yi zuɣu. Ni o ku bɔri ni o nyɛla n mina ni niŋ gaafara ka di kpɛna. Di zuɣu. To di pa taali maa mi yili yi daan doo yi chaŋ ti nyɛ kpɛm ko o zaŋ ma ka ti ka. Ka ti doli ni. To. Amaa man ni chaŋ ka di o guhi jɛma ni la. Wai di ka taali, ka taali. Naaso labimina ʒina ʒina. Naaso n mi ni nyini n tabina. Labata. An tabo ŋɔ maa. N ku mi ni dee. Binshɛɣu ku tooi lɔɣa. A ni yɛli di zuɣu a ni da kpam niŋ moto ni a ni da kpam Ka yin bi chɛ. Wui aba wai bilichini bi niŋ la. Ka wai ŋɔ zaa. Ee wai yɛda bɛni. Yɛtɔɣa Naa niŋ abarika niŋ a ni. Yɛtɔɣa shɛli kam. Naa niŋ abarika niŋ a ni. To n ŋɔ ni zuɣu ka di sɔɣi biligi ma di tibili biɛla ka n nyɛ o ni booni ma daliri shɛli zuɣu. Ka yi mi o ni booni ma so shɛli zuɣu ka kani ma di so. Ka yɛl a yi ni a ta zuɣu ti ku ʒila zɔŋ ni ka bɛ ku yɛri fiɛm ni a ni yɛn niŋ a di a jaŋ biɛbu deei shɛm. Di zɔŋ gili ka. Ni ka Makasio gba mi mali diɛma yuŋ ŋɔ. Makasio mi diɛma maa bɛn yomi ka kpe, ka nyin dini ŋɔ nyɛ yoliyoli ka niriba yɛn kana ti lihi. Di saha yoliyoli mini yɔbu dini ka niriba lee yɛn chaŋ? Baŋ ni bɛ ni chaŋ yoliyoli ŋɔ ni ka chɛ ŋun dini yɛn yɔ ŋɔ maa. Ka tiŋ naa yɛli yaa ni o ni boli a na nti ba ni a dini maa, ni o ku chɛ ka a ti Makasio sani. Daliri shɛli din tahili ka tiŋ naa ti ma ni m-boli a maa, amaa n sɔɣimi yɛl a maa, di chɛ ka tiŋ naa baŋ ni di n noli ni ka di niŋ. A mi di chɛ ka sokam baŋ. Ɛhɛn, tɛha din ku beni m-bala. Di zuɣu ni di ni suhi soli. Ɛhɛn, to di nyɛ shɛlikam. To a gba na zo, na zo. Amaa tiŋ naa ni bala ŋɔ o bi kaɣisi ma ka m mali biɛlinli. M bia Rafiki ni ʒiya ŋɔ maa, jiŋ maa birthday fluting shɛli ti ni na kuli niŋ ŋɔ maa, laɣ shɛli din di naa kɔŋko n-naɣ mi li. Ka nyin ku yɛn boli ma na ni ti niŋ dini ŋɔ maa din ŋme n-kpihim, ka Makasho ŋun niŋ o bini. Bɛ o, Ɛɛ, Makasho dini ŋɔ maa yaa dini n-ni puli, amaa Rafik ŋun dini ŋɔ ŋuna m bi tɛhi. Ti mi ni nyini n-su ti zaa, a mi ku tooi zaŋ kaɣili zaŋ ti ti ka zaŋ dɔɣi zaŋ ti Makasho ka yi ni ti fiɛbimi taba. Di ku niŋ. Bɛ ku dɔɣi ma ka a ʒi o shɛm laa ka n gba dɔɣi n dapali ŋɔ. Nyama, din niŋya, din niŋ zuŋɔ, biɛɣuni di sala yɛn niŋmi yaha. Jango janga, Tubani janga, Grandpapa janga, Akebra janga, Jango janga, Jango janga, Tubani janga, Akebra janga, Grandpapa janga, Jango janga, Jango janga, Tubani janga, Akebra janga, Grandpapa janga, Shaban, anya kan zora. Jaŋ niŋ doo show ka ninsalinima wum ka kɔŋ kpɛhibu wai. Di kansi nyaaŋa shikuru ni nyooya jaŋ bala maa ka yi zoro o sirigu. Ti nya jaŋsi paɣaba jaŋsi puuni jaŋ ŋɔ maa o ko nyo. No monkey Naawuni tiligi n-ti a mi nya ka jaŋ buɣiri machine gun. Paɣa dɔla ti. Happy, happy birthday monkey. Happy, happy birthday monkey. Happy, happy birthday monkey. Ayumalam bongo monkey. This is wonderful monkey. Dragon Amin Yaka Jam Wuru Pumpy. Happy, happy birthday to monkey. Last year Bangusho Mama de plenty. Yeah. Kachaka Dabiang Bayar cause Jenny 13 Vutan Yanirba 20. Akebra Jang Abba. Amina Jang Mommy. Grandpapa Jang Poppy. Rapper we monkey de mafia. Okafa mo kpang fatia. Okuto karam ngumbo mafia. Bangarata no pompia. Zankama sara solo vekia. Yiyinde kanka manzoro ko shaba marapi geta lafia. Jango janga. Jango janga. Tubani janga. Grandpapa janga. Akebra janga. Jango janga. Jango janga. Tubani janga. Akebra janga. Grandpapa janga. Jango janga. Jango janga. Akebra jam, yeah. You be monkey. Grandpapa jam, yeah. You be monkey. Shaban, Mankulu.